Gamsung ho nanung lo kit thei diu hin. Ahin, nisa vahsa a sunlai changa katu tang banga, hiche phat hi keiman chomkhat katu tang nalai ding ahi. Atahsan ho, nangho taona jal a keiman kasanpeh in, hinla hiche hi keiman katu tang ding ahi nalai e. Ijeh inem itile tuin phattheina ho le gamsung ho nalosah u leng, keiman hitobanga lhagao a kahung vilna le kanatohna ho ima nagel lou diu kahe. Vantil gilou ho natohna le kiphonna banga nagel diu jong kahe. Hijeh a chu keiman giltah le ngailutna sangpen a kahung vilna naphotchen theina diuva hiche katuh tang nalai ding ahi. Hiche leiset a kanam deilhen kami Israel te jong kalunglheina chate tin kakou khapon. Hiche leiset a koima nam kalunglheina nam tin kakou khapon. Kangailut nam ahivangin kalunglheina nam tin kakou kha aumpoi. Ahinlah tunin nangho vang, nangho atahsan ho jal in nangho nam hi kalunglheina nam tia kakou ahitai. Lei le van kisem masanga jong ana um khapon. Hiche leiset a ana um khalou, ana soh khalou, ana kija khalou. Hichan geiya kangailutna kavil nam ana um khapon. Kalunglheina nam tia kakou nam ana um khapon. Tunin nangho kangailutna kavil, kanam deilhen kachate, atil abul a kona keiman kana gonsa ahijeh in, atahsan ho nangho jal in kalunglheina nam tia kakou nahitauve. Veuvin, namdangte chunga keiman hiche thil kana koi khapon. Hiche leiset a koima nam hitia ka-o a kavil aum khapon. Nangho bou hi ka-o a kavil, kanam deilhen kachate nahiuve. Ajeh chu namdangte koimacha ataonauva Pakai neihung vil uvin tia tao aum khapon. Nangho nam mite vang, napu napateu khanga pat a, Pakai, na-o a neihung vil uvin tia ana tao nam mite nahiuve. Pakai neihung vil uvin tia tao nam mite nahiuvin. Hiche chu namdangte koima hitia tao aumpon. Ajeh chu atil abul a kona keiman kana gonsa ahijeh a, hiche lunggel chu amahon, adang hon anei theilou ahi. Keiman kana gonsa ahijeh a chu, hiche lunggel chu nangho a kona hung pot thei ahibouve. Hijeh a chu nataonauva, Pakai kanam u neihung vil uvin tia tao nam mite nahinau, hiche subulhitna dinga ka-o a kahung vil nahiuve.